Бул байрак неки байрактан сәл бермалау кесек экстренный. Ондан сәл бермалау кесек восточный. Восточныйдан келеміз. Мінеки. Әзілер, жаңа жыл байрамы кіріп келатырды. Байрамда көпшілік бос болады. Бос уақытыңызда сізге ойлануға ұсыныс береміз. 5 сотык, 6 сотык документсіз және жер бар, пайдаланылмай жатырған. Құласы жүдә кеңшілік, жүдә биік үйдің видео шолуын құлуға келдік. Бақалары жаман емес, 680 миллион. Не үшін 680 миллион екенін видео дауамында толық дәлелеп береміз. Құда қалесе, 2 блок астында падуш бар. 2004 жылы салынған жай. Неке? Ішкі тарепі, машин гараж, атыз. Бұл жерден биік қылып құйған екен. Неке? Мен сізге айтқан 2 блок міне. Мына жерден де көрсеңіз болады екен. Зор. Жүдә биік үй. Басылаймыз. Видео қандай адамлар өткізіп жібермей көру керек деген сұрауға үйде қандай да бір өзін өзі бәнтілеп қойған адамлар болады ғой, репетиторлар, киім тігушілер, қандай да бір затларды істеп шығарушы, таярлаушы адамларға жүдә туры келетұғын үй, жүдә биік адамның деп басын көтерген уақытта мойны ауыратуын, қисайып қалатуын дәрежеде биік. Бұл тарепте асханасы болады. Бұл жер қайсы дұрманы де екі үй десек те болады. Екінші үй қаяқта екен видео дауамында көресіздер. Санузелді көрдік, асхананы көрдік. Сондай. Баслаймыз. Тек арғы бөліміне өтеміз. Кіші қол болады. Үй жүдә ысы екен. Қайтар қою керек еді. Күн жылып кетті бүгін. Сондай бірінші балалар жатақханасы. Екінші балалар жатақханасы. Ата-аналар жатақханасы. Мінекей. Әмде. Сондай. Бір мейманхана. Үлкен 5.5-ға 8-ден артығы көрініп тұрыпты. Сондай. Демек, санап жібереміз. 1, 2, 3, 4 қана бұл тарепте. Бұл тарепте және бар. Мінекей. Жүдә үлкен мейманхана. Есабында. Не, осы жерде жаңағы бала таярлау, зат істеп шығару, қызмет көрсету үй шараятында болады ғой. Сол затқа жүдә қатып кетеді екен. Үйден шықпай ғана халыққа қызмет көрсетіп отыру имканиятлары бар. Бұл жерде де жақсы дұрыс пайдаланса болады, меніңше. Әнеке, сыртты және бір көрсетіп жіберейін бе? Кіреберістегі биіктікті. Азыр Нүксте дизайн істеуші адамлар, компаниялар көбейіп жатырды. Үйлі адамлар дизайн мен ремонт істетуді бастап жатырды. Не соларға бере қойсаңыз, бұл үйді өздері білет не қылу керек екенін. Жүдә бір басқаша ремонт қылып алса болады. Неке, оппа. Аэропорт деген қоңсы болу үмкәнияты. Неке, осы жерге дейін барады. Мына бір жерлердің өзіне шекем, дерлік 6 сотык дедім о. Сондай, мына ымаратты бұзып көшіре қойсаңыз, және бір жерден бір жай салып алу үмкәнияты бар.
Bakta 4 türlü kareli alma yerik bar eken. Yazdın günü baskaşa bop duradı. Yazdın vaktinde kelip körgende mi yedi dep üydün iyesi özünün pikirlerini bildirdi. Sötüp alıp jene bir jayt kitse bolat. Üy kaysı durmanı de bir tayın bir tayın emes üy. 2 üyge 680 milyon kelisimle dege mesele ketip atırdı. Hemeniz de akıllısız. Hemenin özünün oy görsü akıllı bar. Oylansa bolat onjay. Saudalasamız, karaymız, kelemiz, köremiz. Video hamizatı şiş bermeu mümkün, bırak video köp zatlarga bağdar beredi. Aldı, artkı tareplerini körsettim. Kengşilik şaydalarını, üyde özüm bir bantlep koygan biznes şaydalarını, atızdı jaksı köreti oğullarga jaksı variant, tavuk bakkan jaksı köretilerge jaksı variant, sapanı jaksı köretilerge jaksı variant neki. Eki blok tozaman degençe şauluklarınızda jası birazga barıp kasa kerek. 90 kodumen 577-5361 nomerine baylansu arkalı süyüt satıp alu imkaniyatlarını körüp çıkasız. Maklerin Okus kanalını baklap baruda devam edin. Her türlü üyler, her türlü sunuslar sizde kütbekte. Кейінгі посарда көріскенше, сау саламат болыңыздар.